Kita berdoa. Asini roha dohot dame sia debata amata anak na Tuhan Yesus Kristus dohoto di purbadia ma mangaramoti dohot mamasu-masu hamuna saluhutna. Amin. Huria na hinaholongan di bagasan guarni Tuhata Yesus Kristus. Minggu ta diari minggon ima minggu eksaudi. Saya tangihon ma suaraku ale Jehovah di tanggal 1 Juni 2025. Jala hatani debata nanang si hangoluhonota turpuk jamita di minggu eksaudi tersurat do di Psalmen 17 ayat 1 ayat 12 tatangihon ma hujahama dihita saluhutna. Jehovah do Raja marolopolop ma tanoon marlas ni roha ma pulo-pulo aka nalani obun jalaha holomon maripotipot humaliang ibana hati gora dohot uhum o jahan ni habang sana api merdala di jolona mangaton aka alona humaliang disodangi aka hilap na do portibyon jadi lalo-lalo tanoon marnidasa malalado aka dolok songopatis maradopon bohini Jehovah maradopon bohini Tuhani sadok tanoon dibaritahon aka langit do hati goranna jala sude aka bangso marnida hamuliaonna ikon tarurak sogot sude aka sisoba aji-ajian. Aka napapuji-puji diri nami da gana-ganaan. Ikon marsoba tu ibana do sude aka debata sileban. Dibegesio doi. Jadi marlas ni rohama. Marolopolok ma aka boru ni Juda. Ala ni panguhummu ale Jehovah. Ay hodo ali Jehovah na sutibul gumonggom sadok tanoon. Tumibul situtudo ho siyan nasa debata sileban. Hamu ali aka na makaholongi Jehovah. Say hagigihon hamu manajat. Ibana do si ramoti todi ni aka naniasyan na. Say paluon na don nasida siyan tangan ni parjahat. Saya tersabur do hati uro di partigor. Las ni roha dia akan na ujur marroha. Marlas ni roha mahamu ale aka partigor di bagasa Jehovah. Jala puji hamuma guarna na badiyai. Itap ni dosa hak ni turpukta. Huria na hinaholongan ni Tuhata Yesus Kristus amanami inanami hahaanggi pinaribot. Kita saluhut na pinarhamaol ni Tuhani. Baritalas ni roha do turpuk jamitata di minggu eksaudion. Ay dibaritahon parpesalmen ise Tuhani di ngoluna doho di saluhut na tinopana. Dibaritaho parpesalmen do Tuhani ima raja ni saluhut. Raja na manggonggom saluhut na tinopana. Raja na marhuaso. Raja na marhasangapon. Raja na marharajao di bagasan hati gora dohot hasitongan. Na marharajaon manaluhon aka sisoba aji-ajian. Alani sudehi tadi jo. Ala ibana do raja dihita doho disaluhut na tinopana asa marolopolop marlas ni roha mamuji-muji Tuhani. Alani adong matolu hal naneng si hanguluhonota siyan turpu jamitaon na parjolo Jehovah do raja na mangatasi saluhut boy do takas idautas siyan mulai ayat 1 ayat 5. Di patorang do disi
Mulai ayat 1 ayat 5 songo dia harajauna na sangat dahsyat, jala menakjubkan. Didok disi obun jala haholomon maripot ipot humaliang ibana. Hati gora dohot uhum ojahan ni habang sana. Api mardala di jolona mangaton aka alona humaliang. Disodangi aka hilap na do portibion. Malala do aka dolok songo patis maradopon bohi ni Jehovah. Di baritahon aka langit do hati goran na. Di baritahon siya mulai ayat 1 ayat 5. Harajaon ni debata yang sungguh menakjubkan dan dahsyat dalam kehidupan kita semua. Harajaon na manoktong rodi saliling-liling na. Namarasing siyan harajaon ni portibi, namartiki jala terbatas. Totu, tuksuadong do harajao di portibion, songon harajaon ni debata. Tung suadong do, tudosan ni harajaon ni debata. Tung tarpatu pa harajaon ni portibion ma, obun. Dohot haholomon maripot-ipot humaliang ibana. Api mardala di jolona, mangaton akka alona. Uhum dohot hadigoran ojahan ni habang sana. Malala do akadolo songo patis maradopon bohina. Potudang tarpatupa harajao na di portibion noni. Alan i molotum adong na oga-oga. Naneng pajongjong harajao na manadingi harajao ni debata di portibion. Unang mabiar hita mangadopi. Ay ditoru ni harajao ni debatado saluhut nai. Marhition ma, hita na hinaholongan di bagasan kuar ni Tuhata Jesus Kristus. Manang songo dia pe nang akka galubang na tabolus, ragam ni akka hamaulon na tabolus, si taonon dohot akka parukilon. Unang mabiar hita, ay debatado marhuaso di saluhut nai, jala marhuaso mangatasi saluhut na. Napaduahon, Jehovah do raja na menghancurkan aka berhala jala na pajongjong hati goran. Di ayat 7 didok, ikon tarurak sogot sude aka sisoba aji-ajian, aka napapuji-puji diri nami dagana-ganaan, ikon marsoba tu ibana do sude, aka debata siliban. Takas di patorang daya pituon tuk suadong do naboy manahan, harajao di portibion, jongjong dia dopan ni debata. Pasti semua akan malu dan dipermalukan oleh Tuhan. Tidak ada yang menahan aka sisoba aji-ajian manang aka debata siliban. Alay yang gua aka partigori manahad do jongjong dia do pani debata. Aka partigor marolopolop marlas neroha mamuji-muji debata. Kuria na hinaholongan di bagasan Kristus Jesus. Di partikyata di bagasat tikyon, totu aka aji-ajian si sobaon di portibion, dadabe aka ganaganan manang debata siliban, alay nung nga berubah manang marasing, naboy do aka berhalai berupa jabatan, berupa harta, berupa egois, berupa teknologi yang super canggih, dohot lan akan asingi, naboy mangarajai ngoluni hita jolma. Alani dipaingot do hita bahwa siapa dari antara kita
yang menjadikan itu menjadi rajanya, ikon tarurak, akan dipermalukan oleh Tuhan. Alani tajakon ma holan Jehovah do raja di hita na mangarajai ngolutta di Portibion. Napatuluhon aka na mabahe Jehovah raja di ngoluna mangolude di bagasan hatiuron dohot hasitongan ni debata. Diaya sapuli di dok hamu ale aka na makaholongi Jehovah sai hagigihon hamu manajat. Ibana do seramoti to dini aka na niasyanna sai paluon na do nasida sian tangan ni parjahat. Sude aka nama bahe Jehovah raja di ngoluna, dia pasti setia mengasihi Tuhan. Dia pasti mengalami berkat, pemulihan, keselamatan, dan kebahagiaan. Mangolu di bagasan hatiuron dohot hasitongan ni debata. Alani huria na hinokop ni Tuhan Yesus Kristus dalam perjalanan kita di dunia ini, yang pasti kita akan mengalami godang aka gejolak-gejolak hidup, adong aka pergolakan, pertentangan, ketidakpastian, kekacauan, dan berbagai kehancuran di tengah-tengah perjalanan kehidupan kita. Unang mabiar hita ay Jehovah do raja di hita, namarhuaso mangatasi dohot mangarajai saluhut nai. Alani mardalan mahita di padalani ngolutta di Portibion, Jehovah do rajata marolopolop marlas ni roha mamuji-muji Tuhani mahita aka partigor di tonga-tongani pardalanata di Portibion. Tuhan memberkati kita. Martang yang mahita. Mulia tema di pasaha rohanami tuho Tuhan, marhite barita nauli nang huhalason hami, wawahon tuhami takas hodo raja nami, namarhuaso di hami, doho di saluhut na tinopam. Tung swadong do siha biaran nami di Portibion, ala hodo raja nami, namarhuaso doho mangatasi saluhut, aka namasa di pardalan ni ngolu nami. Pasu-pasu saluhut na huriam, naung majalo barita naulion, asa marulopolop, marlas ni roha, mamuji-muji ho ngolu na Tuhan, nagabi raja di saluhut na huriami. Upuji hupasangap hami mahomanong tongro di saliling-liling na, di bagasan Yesus Kristus Tuhan nami, martangi yang hami. Asini rohani Tuhata Yesus Kristus holong ni rohani debata ama, doho parsaoran ito di purbadia ima, mamasu-masu hamuna saluhutna. Amin.